Qullasuyu markasana jalluna juk'ampi jalluntatapatxa jichhakamaxa niya 15000 wila kastanakawa jan walt'äwinakani khatasipxi, jan aski wakichäwinaka utjatapata, ukhamaraki chijinaka makipatapata. Desastres naturales jan walt'äwinaka markasana uñañchasitapatxa wallpa jichhañchanakapax niyaw jilxattawayxaraki, ukhamatjamaw jan aski uñañchäwinakax juk'ampi akata jutiriwinakar utjirjama sasinwa pachpa aljirinakaxa uñañchayapxaraki. Qullasuyu markasana inundaciones jan walt'äwinaka utjatapatxa presidente Morales p'iqinchirixa mayirakiwa parlamentarios markachirinakaru askinjama irnaqäwinak utt'ayapxañapa sapaqata markana wila kastanakaru askinjama yanapt'añataki. Departamento de La Paz tuqinxa alcaldes p'iqinchirinakax amtapxarakiwa chikanchasiña kunjamti utt'ayaskani mä jach'a bandera reivindicación marítima sutini, jay uka tuqina taqpacha aski uñañchäwinakampi ukhamata markasaru ch'amanchañataki. Brasil anqaxa markampi ukhamaraki Qullasuyu markasampix amtapxarakiwa payiri jach'a gabinete binacional tantachäwi kunkanchayaña seguridad ciudadana tuqita ukhamata askinjam purap markana irnaqäwinakampi phuqhañataki. Qullasuyu markasaxa amtarakiwa Feria Internacional del Libro jach'a qhatu tuqina chikanchasiña, aka phuqhäwinakax kunkanchasiniwa julio phaxsina Perú anqaxa markana. Sudáfrica anqaxa markanxa Ciudad del Cabo sutini markaxa wali jan walt'äwinakanwa jikxatasi sequía wañantäwinaka utjatapata, aka urunakana jumax janiw purt'ayaskiti wila kastanakar, ukhamatjamaw jan walt'äwinakax sapa kutinjama jach'añchayasiraki.